Республикӕйы ӕрӕмбырд сты 270 спортсмены 38 бӕстӕйӕ. Уазджытӕ Великобританийӕ, Германийӕ, Францийӕ, Туркӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ерысты архайынц куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Спортӕй архайынц, улӕфгӕ дӕр ма фӕкӕнынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Райсом сын сараздзысты экскурси, бабӕрӕг кӕндзысты Алайнаг моладзандон, Барбашовы фӕз, стӕй Беслӕны мемориал. Уый фӕстӕ та тренировкӕтӕ ӕмӕ рингмӕ. Спортсментимӕ фембӕлыд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Цы сын бантыст ныры онг ӕмӕ дарддӕр ныфс цӕуыл дарынц, уый тыххӕй йе рмӕджы. Ӕстӕм мартъийы Дзӕуджыхъӕуы сси ӕрыгон спортсменты куырдадз. Республикӕ байгом кодта йӕ дуӕрттӕ 270 спортсменӕн. Уыдон сты 38 бӕстӕйы минӕвӕрттӕ. Архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ сты нудӕсӕй дыууын дыууӕ азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Бирӕтӕ боксы сӕхи сӕ сабибонтӕй фӕлварынц, чидӕр та рингмӕ хӕрзӕрӕджы рацыд. Ӕз райгуырдтӕн ӕмӕ цӕрын Парижы. Боксӕй архайын ӕртӕ азы ӕмӕ дын Францийы уӕлахиздзау. Тынг уарзын спорты ацы хуыз. Фадат ис хи тыхтӕ бавзарын ӕмӕ равдисын. Ацы ерысты мӕ бон финалмӕ бахауын не сси, фӕлӕ радон чемпионатмӕ мӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзӕн. Уӕрӕсе тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ, ам тынг зӕрдӕхӕлар адӕм цӕры. Ерыстӕ райдыдтой ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты бӕрӕгбоны бон. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы чызджытӕ дӕр архайы. Бокс рагӕй нал у нымад ӕрмӕст нӕлгоймӕгты спорты хуызыл. Боксӕй архайын фондз азы, ерыстӕм мӕхи тынг цӕттӕ кӕнын. Грецийы бокс сылгоймӕгты хсӕн тынг парахат нӕу. Чи дзы архайы, ахӕм чызджытӕм та зылын каст кӕнынц. Мӕн бафӕндыд равдисын, чызгӕн дӕр йӕ бон кӕй у боксы архайын. Ӕз ныридӕгӕн дыууӕ бронзӕ майданы рамбылдтон. Германийы иугонд командӕимӕ ныхасгӕнгӕйӕ нӕ тӕлмацгӕнӕг нӕ бахъуыд. Сӕ сӕйраг тренер уырыссаг ӕвзагӕй дзурын куыд арӕхсы, уый бирӕты дисы ӕфтауы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Вячеслав Кербер райгуырд ӕмӕ йӕ сабибонтӕ арвыста Уӕрӕсейы. Ӕз райгуырдтӕн Краснодары. Дӕс азы мыл куы цыди, уӕд мӕ ныййарджытимӕ ацыдыстӕм цӕрынмӕ Германимӕ. Фӕлӕ мӕ ӕвзаг нӕ ферох, ныр мын тынг ӕхсызгон у фӕстӕмӕ Уӕрӕсемӕ раздӕхын. Ардӕм ӕрбаластон мӕ командӕ, ис мӕм лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ дӕр. Ирыстоны нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, хорз хӕринӕгтӕ уӕм и. Кӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр хатт сӕхӕдӕг равзарынц, цы спорты хуызмӕ бацӕуой, уый, уӕд нӕ архайджытӕй иу та бокс бауарзта дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд, уӕд. Фыццаг рӕстӕг тренировкӕтӕм цыди зынтӕй, йӕ зӕрдӕ боксӕй ӕппындӕр нӕ рухс кодта. Мӕ ныййарджытӕ мӕ боксмӕ радтой гыццыл сывӕллонӕй куы уыдтӕн, уӕд. Фыццаг рӕстӕг-иу тынг куыдтон, фӕлӕ ныр дӕс азӕй фылдӕр ацы спорты хуызӕй уарзондӕр мын нӕй. Алы хатт дӕр фӕархайын рамбулын, мадзал аразджытӕ нӕм тынг зӕрдӕхӕларӕй ракастысты. Хорз тӕрхонгӕнджытӕ уӕм ис, дыууӕ тохы мын уыди, ӕмӕ дыууӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Ерыстӕ ӕрӕмбырд кодтой Европӕйы хуыздӕр ӕрыгон боксерты. Тагъд рӕстӕг сбӕрӕг уыдзысты сӕ тыхджындӕртӕ. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.